Marakal a patune a ring Kapampangan taganang malawak la pamiisip, balu tang ring Kapampangan taganang mangasikan la lub. Oneng king sumangid na niti, kanita pala, katatakutan da na la mu naman ring Kapampangan deng bage a e da agyung apalino king karelang pamiisip, lakwas na ing kamatayan. Inya naman, bayu la pa dinatang ring Espanyol, bang apakilala ya ing siyensya, deng kasebian, yapin la ring superstitious beliefs, ing coping mechanisms da ring Kapampangan. Ngeni, ilista ta la ring mapilang kasebian a paniwalan da ring Kapampangan a mapalyaring mangga ngeni paniwalan da pa mu naman deng kekatang kabalen. Marakal karing sablang tau ing mitatakutan king aldo na ning pangamate. Nanu ya pa wari ing taluing kabilyan na ning katawan na ning meangu a bie, nune ing kabaung. Marakal mu naman karing kabalen tamu ing tatakut king kabaung at ing pangayangu a bie. Metung ya mu naman karing as na karakal a kasebian a mangga ngeni, tatakikyan da pa mu naman ring kekatang kabalen. Metung ne kanung ing kasebian a ustu kanung mas maragul ya king mete ing kayang kabaung, atin ya kanung tuking kamag-anak a mate mu naman. Ninu wari ing e mitakutan patse ating asung magbitaul neng bengi? Ngara kasi, patse magbitaul la reng asu king metung a lugal, nung nukarin malapit king tau a mekisakit, buri na kanung sabian, mate ya kanu ing taung a ita. Kapanwalan da mu naman deng Kapampangan, neng patse magpalpatuk ya ing metung a manuk king kapitangan na ning bengi, mapalyaring atin mu namang mate king miyembrus na ning pamilya. Bang kanu apangilagan da ing kamatayan, dapat ya kanung manyasan tambing ing migpalpatuk a manuk. Makananu kaya kalambat manaya king pasbul na ning banua? Ing sabi da kanu king kasebian da ring Kapampangan, nung makananu kanu karakal ing apanugse at asayang mu abias o asin, makanitang oras mu naman ing panayan mu bayu ka milub king ligaya na ning banua. Miski karing mangasayang okasyun, atin la mu namang panwalan ding Kapampangan. Kanita, babawal da lang lumawe keng gulut ring aduang taung kakasal. Uling balamu, manintun na la kanung panalilira king asawa ra, buri nang sabian, metung karela ing mate agad. Maniwala la mu naman ding kekatang pipumpunan a e mapmandilu patse eclipse, uling makamate kanu iti. Sabi da mu naman king kasebian, a patse paburen yang mamangan ing pusa king babo na ning lamesa, makakaba ya kanung bie iti karing mikibandi na ning pusa. Nung ninuman kanu ing makamate king pusa, mangalulu ne man. Karakal da balu reng Kapampangan ne, oneng ngening panaun na ning teknolohiya. Maski marakal a bage na ing apalino na ning siyensya, ali ta pa mu naman alako karing kabalen ing karelang kapanwalan. Lakwas a ini ing kekatang akaragulan. Kumbage, ala namang mabating nung tukyan ta la reng mapilang kasebiang areni, uling king katataulian, dake do pa mu naman reti ning kekatang as nakakualtang kultura. Yaku pu i Arlukier Motas, bang king ikalalu na ning balen.